But when God has signed off his signature, no one, no enemy, no devil, no witches can take away what God has declared. Tell your neighbor, say, neighbor, if you are not ready for son of a man, your life may look simple. Your life may look like God is not there. But as long as the signature of God is there, there's value in you. Back to book signing chapter, no one somanisa, the value remains the same. No one never Patrick Kobenyao, the value remains the same. In any deal, put it in the cashier's hands, you will see the power of the story.
kwabafonela hamba noThixo. Uma ukhristiyan nabantu futhi bahlukana nalo kunzima hamba noThixo. Uzawuhamba noThixo bade bashiyeke ngoba uzawuhamba imihlaba abangekwazi uyahamba. Oh lapha. Ukwazi sibathanda kuhamba lapho. Bathi kwaqala siyenzulu apha ekuhambeni. Nodikhoyo. Sathi siyabajonga basabonakala. Ngoba kwindawo ebesithena ukubonakala kuzo sisabonakala. Ngoba xa uhamba noThixo ilocation iyatshintsha. Une-live location elapha namhlanje. Ngomsono othi uyazingubeka uyolala. uThixo akuphathe. Akubonise into ezingabonwayo. Lokhu xa ubuyela ebantwini awusekhona relevant. Ngoba uhamba ne-spirits. So uhamba nemimoya. Usana wabala izinto ezinobangela ukuthi le-prophecy ngenzeki. Indoda kaThixo yema yathi next year. That year she says, wapenda esibhedlela. Sefika esibhedlela lamtesta positive, but ishili igcwele igazi. But isibhedlela sathi positive. Ishili igcwele. Yadala i-confusion kuye lento. Uba ngimithi umuntu nyani ngoba according to the systems. Andisobha umntana uyaphuma. Kodwa lento idibene nayo into ithi ngoba ngingopha. Many people say me to themselves, I ain't doing it anymore. When you know what I swear, I'm going to go Satan Yarima. I can't push on Yarima. I can't put on Yarima. I can't love you. But I'm going to tell you, that's a resurrector. Say Forza. Say Proposena. I put for a corner, Sandena. I put for a what a pull. Wafika next year. Wafika next year. This time, Usara, she's around 90 years. But as from Usara, na yeye akasaya ngexesheni. Kathi ngiyambona siyamthatha Abraham. Walithatha ikhona kwempitayo. Intoni ngoku? Usikazi wathe inyawo zami zisike zathanda udumba. Yaqaqamba inyawo zami. Limassage khekho. Limassage xa kuzone breakfast ekuseni esithi Usara kuyabuya ukutya. Hebo iqhaqazana. Inoba i-high blood pressure inyukile. Xa lithobe iqhaqazana ishape yatshintsha. Usisi siyasikhula. At age 90 iqhaqazana. Kukhona ngathi liphuma isisu. Hayibo kwenze njani kuga lokho iqhaqazana. Mandithathe ithuba abathandekayo. Ndibulise kakhulu. Wakuzithoba akukhulu. Umprofeti kaThixo Dr. Khasibe siyambulisa igama lenkosi Yesu Kristu. Bengicela abathandekayo nombuliso wami osuke emonti ngesinye inyawo appreciate and honor the name of God. Amen. Sisamele inyawo abathandekayo. What a word that God has given us this time next year. One more time, tell us Shiloh Bishop is up. Tell us Shiloh abefundisi abantu abakhulu endibahloniphayo Bishop Positive abefundisi bonke singaphansi. Time to time, God will always open an opportunity for him to obey the church. Your grace, Bishop. Now, we are being time to time, God
If you are talking about God building the church, akakwazi ulakha ibandla alakhe ngomqube. Thixo akazukwazi ulakha ibandla ngomqube. Uthixo kalogcwele elithi sisebenze ngomqube uzabala akakakhi ngomqube. Aphile ukwenza kwakhe. Maria, a city, a Ghana, me mamma gazaite, me agele sante, me chonge de roye, me apele chonge sante, me chonge la banda la pebakeni, me abu chonge sante. Uthixo uyavula umhlaba nathi kawa kwindawo efakwa umhlaba. Ngoba ubani ujonge ezandleni nawudileyo nawulinda ubusuku bonke kunyanzelile kodwa ubani ujonge emlonyeni. Bendizocela lokho uba uyehova masiyekele ukujonga ezandleni, masiyekele ukujonge imeko esikuyo, masimjonge ezandleni. God is up to something about the church. Zapinda, Usmagate is building the church. Anasaki Gawakabani, he is building his own church. And the devil is going to sit and watch God doing the freezer. Nasende kubaya baphuma e-Egypt babheke eKhanani kusho yilokho ngaqala kunendawo yesijonga izanani uqale ngapha ngijonga sefika baka isanga ifuna bathathu ngapha Now, Ukuru wants to do something that is amazing. Uthi ku Moses, xa nilapha entlalo ndicela nihlale ngokwezizwe. Niba 12. Hlala uLevi ndifuna bephakathi ne-Ark of the Covenant. Abe lapha phakathi. Nina xa nihambayo naxa nihlala nizawuhlala ngohlobo. So nizawuthini? As for the negotiator, now, I want you, need a figure and any order you shy away. The food you have found by not knowing that man don't need out here. Young Benjamin, young Joseph, young whether I am dying, young I am shooter, and never full of it. But I know where this are. What about you now? Who will be in the kind on? I'm not getting now only, but telling the altar the enemy is dying there. Then this was very bad. When we are dealing with the enemy, because he's going to curse these people. And
abaphathi bethu bake basijonge babhekele because bayasazi siyingozi ushandolo osata yini mashuta bekelani uNkulunkulu ufuna bathi simanga ingani nisone ndafika kwintombi yam ndalijonga yathi umeta Mkomandela. Let me tell you, kukho abantu abenza i-spiritual fathers zithathu into nje yobhekelisa abanye abantu anangamelwe emadileni ungavumi ufadanisha kanyoni zithathu isithathu yinto sokumosha lelibizo sizabafumana abantu abakwazi ukuthi before umoshakala bathi uzawumoshakala sunana ngami uzawumoshakala uyawuthi next year abanye bambefuna into sinkulu berulile uba uzawuhlala uyibukele lokugqibela kwendithethe umntu obhakiweyo nomntu obhubhileyo abafani umntu obhakiweyo uzawuphinda yenze umntu obhubhileyo uyashiya systems of faith esithi nobu Sathane angafani sedinga phakathi siyangena Bishop Tuna siyangena we are going to possess the land. Is the step of victory, is a step of dominion, is a step of no return. No matter what you believe in, no matter no As a church of living hope, time is very hard.
Yena nje bethokoselana. Ukuthanda umuntu is very hard. Kunabantu abase 10 years emechapel but abakakho shoba wilo. 10 years in marriage. Akho shoba ukuthi ngoba wilo. Naxa emthuko bakacela ukufuna usisilenda andiyazi ngiyilo mina. Ingxaki uthande esisilenda. Ngoxa ecelayo akho shoba uyayithanda lento ayibona. Loving someone is very hard. And the Bible says we need to love one another. Akhona abantu indawo yothando bayenza khapha ibe ngathi ngiyenzekayo. As a church of God, as a body of Christ, we need to fight the ability to love one another. We have to uthanda omnye awuvumeli usathana ngene phakathi kwenu nobabili. The reason sivumela usathana futhi umuntu angene phakathi kwami nawe is because of we don't love each other that way. There are people esikhonza nabo, there are people esihamba nabo that are self-centered. Nasekuthandwa bona ekhaya. Xa ungathandwa bona mawuchithwe lo mcimbi phelile. It is all about me, how I feel. Listen to me, just set out your emotions, they don't matter. This is the only place our emotions are. Emotions are as metallic. To come when you lost my child. First of all, did not tell you about namhlanje ndisulekele ngumama, but ngomphecala ngomso, but expected me to soon pay the Lord tell you to our emotions zethu. Metallic people. Yeah. We shall finish tomorrow. Kodwa emunzile uhlale sethu sekwami uhamba uhlale umthetho noma sekuyami empilweni yami. God will back up everything and God will bless your parents. It's going to be amazing. Yeah, thank you, Lord, for a great conference. Your offices are really days. God has been faithful to us. I think this is the entire Baba. In fact, this Balik is fast forward to a stadium. We all ask now listen to me tomorrow. I think tomorrow also say to also there's a concert party that went to concert Simukani. Simukani. So Simukani but now went to concert So
akhona abantu bayeza ne but ingqondo nemimoya ayikho kule ndawo. Umfaniseka omnye noba uyaseva kwi-department aseva kuyo, lo muntu useva umoya wakhe nengqondo yakhe ayikho kule nto ayenzayo. Ufumaniseka ngakule nto Mama James, lo muntu uyitriva, uyinzima, uyisamente. We're supposed to run but we cannot run ngoba sithwele yena. Kuvunyelwane kuba umuntu aphephule athi gqini beyelo yena. Isipho. Intoni? Kuvunyelwane kuya faster athi baposte yena. As if nizabona uba nithini, mna nditheni ndityile, bonani uba nithini, mna nditheni ndityile. Sisibhoxi. Kuvunyelwane uba kukhutshwa imali zento ethile angayikhuphi and uzixela uba ndifuna ubona uba bazawuthini. Now when you come to the church, you must be a partaker in whatever eyenzekayo so that the church can grow. We must be very intentional by growing. Because we don't grow overnight. Awuvela ukhule nje. You must be very intentional ngokukhula. Awuvela lose weight nje. It's been 3 months since I lose. And this was the best zincinci, manje ngizayiluza. Xhosa nexa ndivotho, Thixo ingeli orange, ndizayiluza. Bona kule veki ndimne weight yam. But the problem is that I am not intentional doing that. Amen. That's why izofika iveki ezayo isencinci. Not that anasi isakhona ndinaso, but ingxaka ndizimiselanga. Now when we speak about church growth, we need to be very intentional living hope. We cannot say that we'll take over strong, singekho intentional. Because asilwi sodwa silwa nemimoya. And then if you say that God gave us grace to take over, we need to be intentional. That Jehovah, this season we are taking over. This season we are overtaking anyone that is running with us. Intentional about that. Amen. Whatever siyenza with the spirit of excellence. Because you cannot serve God in whatever that you are doing. Excellence ungekho. Because excellence ungekho, yoba ngathi uyapusha uyatyhalwa kwinto yenzayo. Uyazi ba it is possible for a church to be 20 years old but ingabi na progress. It's not that abantu abathandaza bayathandaza. In fact bathandaza kodlula ezinye icawa. But they are not intentional about their growth. Amen. Hallelujah. Amen. If we believe God for change, we need to be intentional. Amen. Radical, intentional. And see if the Lord will not give us favor. Say, amen. Look at your neighbor, say neighbor. It will be a partaker in the house of the Lord. Suba ngumthwalo. Suba intoni? Uyazi ba abantu wasingaplan kweziphathi siyazi kuzwa ngumthwalo lo. Amen. Xa sithi 300 face sibethe 10 rand sibethele yena asikakafiki kuye but siyazi bazwa intoni izwa ngumthwalo. Xa into sithanda uyajiva khaya. Nalo becala kunemithwalo xa into sithandayo xa kuthiwa ihi siyazi bangabo abanevayo. Better pray umthwalo. Hallelujah. Be intentional about growing. Look at your neighbor, say neighbor. Be intentional about growing. Be intentional about changing your life. Listen to this before I go to the word of the Lord. You cannot believe God for growth when the habits almost changing you. Then as a church, there are habits that we need to change. As far as Jehovah make us to take over, but habits ezimbi ezivimba uThixo bangasisi phambili singafuni ukuziyeka. Amen. One of those habits is time management. Time management. Yabona, the first point of a meeting point poverty nomuntu is time. If ufuna uzibona uzohlupheka kangakanani ebomini bakho ne yeke ujonge mama senext door. Amen. Jonga ixesha uba uyakwazi ukuonarisha na.
Because a poor person can never honor time. It's not in their nature. It's not in their nature. Amen. One of the signs that you are poor is failing to manage time. Amen. So say an interview late if you perform. Interview 14 days before, that's your busy. And on the corner, unless I pass on company, I will come and tell them homes from 12. Unless because this is a pie with hallelujah. Amen. But a proper one will give you 14 days notice. Each of them say America will let us know. No say job will let us know. But who call it about late? Go 14 days. Now there are bad habits that we need to disconnect ourselves with. One is time. We need to manage time. Amen. And you cannot manage time at our end. Usohlula manage ixesha endlini. Nikhona kodwa bazalwane. Amen. Njengoba khona nje makhelwane. Ayikho children yakho uspecialize ngokulate. And ufuna nathi se understand that you late. Xa umfundisi yacela ufika xa sesigodukile mos. Ulate usanibamboza kwabe ngomfundisi ukufundisa ulate. How much more xa umfundisi? Another kuthiwa umfundisi luna becula. How silinda wena thi xa akhona verse ne1. How much more xa ugcwele verse? One habit means time. Somebody shout time. Time. Somebody say time. Time. There are habits that we need to divorce. There are habits that we need to let go. One of them is time. You must manage your time very well. And you see, Sunday namhlanje, we have next week Sunday uzozicaweni. But kafika next week Sunday, awuzazi noba mawunxibe ntoni, awuzazi noba mawukame njani, awuzazi noba mawuthini, awuzazi noba uhlangahlangana ngoku uhlangahlangene. Lefeza kuzawunetha. But uzofika ivele ezayo uba yazi manxibe ntoni, hey andazikhafu, anawo namagusha yazi, yenza ithini le nto, but uyayazi uba kuyanetha. It goes back from managing time. Gentlemen, and emazinizi ngasemva zimbalwa xa ndiyakwazi umanage izinto zam njani kakuhle. Bad habits. Be intentional about growing. Be intentional about growing. Umengcolo uthe umthethe into engiyokulenza wathi usikhumba andithandi bani ndiyageza icawe endawo yogeza. The reason unxiba le weekend I know that azikho ezinye. Xa uba late khona nukophe lapha kanantsi le weekend afro manithatha yomanthe ngoba yilula nje esendleleni mapamatha ufike phambili. Ndiyaxolisa abantu bewithi afro. Managing time. Look at your neighbor, say neighbor. Yeah. Managing time. Managing time. When living hope, we need to be intentional about growing. Abantu bahloniphile ngaphandle. Masingasidisappointi ngokwethu. People speak highly about us. Mayingabe sithi ke abazibuyisela phi emkhomeni. Wakhona komenda umuntu kwiboss xa efika phala umuntu avela mosha. Masikayenzi nathi ke lonto leyo. Amen. Hallelujah. Amen. Now bad habits, we need to cast them away so that we can see God moving freely and we experience growth in our ministry. Amen. Number 2, a habit that we must stop. A habit that we must stop. Do you know jealousy is a demon that hinders development, that hinders growth. There are churches out there. If you are jealous, abamfuna umuntu wesithathu. Futhi ne mic akayinikho ngabuliso nobuliso. Simazi zothi besikhopa thina. Besingamdingi. Even bezi asha zacala zi3 azifune nyifo. Kasi thina sihlulakala nje thina. Thina si right thina. Asiyazi intata yenzayo. Tata ke uyayazi into yenzayo.
Jealousy can make any person undevelop. Because when you are full of jealousy, there's no room to learn. Uyakuthi xa ngasebenza nomntana ona-2 akufundisa. Uba usiza ngamazi uTikTok awona lapha kuye endlini bayamfundisa abani uTikTok. If you have a heart that is bitter, this is our prophet. Afike ebhitshile kuyama ngestrand lapha ngestrand ngoku yama nge-E-class ndityeni. Ipasta isebenzi ngokusibheka phambili. Afike ene-low fade apha esilenda. Kosilenda ndine-dreads ngoku, tyebile ngoku, ndihleka iimoto ezinkulu ngoku, ndiphume eTV-ni ngoku, ndiye erediyweni ngoku. Then if you are a jealous person, uzawubamba icaba ngabheke phambili. Umane usikhumbuze uba sasisuke saqala apha, asiqali ngoku. Mhlawumbi singakubiza xa sizi-30 anniversary uba uzosixelela ke uba saqala not ngoku kwaqalwa. Then you need to heal from jealousy. Ithi Bible, jealousy, it is like bitter waters. Amanzi angaseleki, akhakhala. Umuntu onejealous akakhuli himself. So ufuna umncedisa ba hayi sisi unxitwa so uyambona ba ingathi andiyazi ngathi yintoni. Udibanise upink no-red no-purple. Ufuna umnceda ba hayi ezikhala ngathi azicoordinate. Azidibani ezikhala ziyaxabana. Ndiyayazi le ndenzayo, ndiyayazi le ndenzayo. Ucinga ngubani wena? We need deliverance from that. Yasibaninzi abantu abashiye imitshato yabo kuba ecima le ndoda yakhe ifuna ngabantu bonke. Kanti ndoda intle kuwe qha. Omnye uvalele uba ungaphindise xa uyangatasa ngawuphele xa ungaphinde. Hayi intle kuwe qha. Awuthemba ukuthi uThembi umhle kuwe qha. Akho mhle kuthi mahlahle uba ukhanda nomhle kuwe yakho cha ayiyeka mafako uba uzizwe umhle kuwe fanele wena. Our prophet. No, we need to grow. Look at your neighbor, say neighbor. Yeah. We need to grow. And we need to allow the church to grow. But if you could njani, say delivery show we jealousy. Who's on replace? Are you replaceable? Awukho strong endaba zakho. Sathi mna ndisho endaba zami ba akomfundisi unokuthatha kum. Na ndisho. Let the tumor down, you're alone and prayer. The show messages is I'm going. Then when I dream about this hotel to a way. We have some dogs in the dark shit and when a cloud of Shiva. That's all the dark we have. We are Zazba, yes, Zazba. No tempo, what about those tembe? About those tembe, uzazi indaba zakho. Noma ngava ukuthabela cawa ukhathazeki. Uyazazi. There's no jealousy. Then the church can never grow. We can never outgrow this number if kugcwele abantu abanesikhwele. Ngoba ecaweni kuzoza abantu. Abanye baza behamba ngeemoto ezinamavili emqolo. Wena uzunxiba iwedge. Ojo suddenly ngokuthanda abanemoto. Ndingabathanda abanemoto zizi. Manje bathanda alithaba ngabantwana bamele thini? Uthanda bade. Kudala nabafutshane.
Mhlawumbe amzoba mde xa nithanda batheni abade. Let us heal from that spirit. The Lord is speaking. Let us heal from that spirit. And now uphile konke nalapho usuwakhona uzawuphila. Mhlawumbe ucela umntwana wayengengxaki nguwe unesikhwele. Ndikubona apha ecaweni na unantoni wena unesikhwele. Loo nto ushiwe nje umntana sesikhwele sakho. Ndiyakulungisa ke namhlanje. Phuma ngegama likaYesu. Phuma moya wesikhwele. Phuma. Mama uthanda ubani? Icala apha endlini. Umama akathandi, ndihlala naye apho, ndiyamphekela, ndiyamvasa. But xa kufika ubani esuka eKapa, yonke into iyama. Phuma kulo moya. You'll never outgrow. Phuma kulo moya. Now, 2 things that we need to divorce this month. Sisikhwele and time management. God can do everything that we desire Him to do in our church and in our lives. Learn to celebrate umuntu xa uNkulunkulu emphakamisa. Because ukuphakama komnye ayikugcina ngesikhathi sibani. Nediba lingo xa uNkulunkulu ephakamisa wena kule season. Ayiba ukulibela okanye usicimile sakhe sibani. Celebrate others. Celebrate others. Celebrate others. With a clean heart. Amen. And you will see God will lift your standard up. Amen. Izinto ezininzi xa wayikhule kade zinto zimbini. Fase kumuntu uza ngexesha athande ngale ecaweni. Icawe ifuna ukuqhuba ilinde yena. Wane program ibanjwe nguye. Amen. Ne-batteries kuye. Ne-adapter kuye. Namanzi kuye. Fika la nto late ifuna uyohlala phambili. Bone asha nazo ezingabhadlanga zikwacuma phambili. Ufikile. Nalo xa ifile ngathi ungena ezulwini iyachwechwa. Masiphileni bangcwele. Look at your neighbor, say neighbor. Masiphileni. Now we are building. And when we are building, we need to fix these things. Singabi your habit ecaweni. Singabi your habit P. Do you know that every pastor was ecaweni nam noba isuka ngayithandi uyahamba afike enxibile. Ngoba ecaweni nam umuntu ntoni isulu. And loo nto ndiyenze intentional. That I believe in hope. This is how we dress. Then no apho usuka khona believe in it, but xa ufika apho unxibe hlobo. Now there are things that we need to make them intentional. Siziyeke ezinye sizakhe ezinye bona uJehova uzisaphi. Amen. Be intentional about growing. And the more it's ukhula, the more nawe individual ukhula. Because you can never grow beyond your church. Let me say this again. You can never grow beyond your church. Then if you want to grow until the skies, make sure you push your church to grow. Otherwise we will remain. Siphuma base umkhukho wayo. Singaboni into wrong. Khona umusela xa uzinemikhuko etheni ewayo. Ndiyana xa bengena xa umkhuso. Umnyango banjani wona? Yakekela na. Xa kungena amacala. Fase ba othatha balecawa ababoni into wrong nabo semana ukekela. Let's be intentional. Amen. Hallelujah. Amen. And number 3, before I preach, every vision need funds. Send it to my room. Wonke umbono udinga imali. Wonke umbono udinga ntoni? And asizongayifuna imali kuba wena ungakakhululwa ebugqolweni bakho. Angeke silinde wena bawuphile. Ngenxa uphile sithi imali hayi ke sawuqala uzibiza ngokuthoni imali. Do you know, Mama Jane, there are people that can buy a church t-shirt but they cannot pledge. Amen. The reason the suspend is lamba. The Amos lamba says a wit.
kudala kuthiwa zifuna uthukela la azibambeni, because I knew that the moment zilendisha izilamba kunabantu abazokhupha 500 ye-gospel yeseed, bayokhupha 650 yantoni yesilamba. Bathi abanamali but yesilamba banantoni banayo. Priorities. Umbono nombono uyayidinga imali. Look at your neighbor, say neighbor. Umbono nombono uyayidinga imali. Sizothi sibiziwe singayindawo xa imali ingekho phi ecaweni. We'll be frustrated while anointed because asidingi gcobo, asidingi bantu, but we lack money. Look at your neighbor, say neighbor. The Bible says neighbor. Ubutyebi bakho uyaphi inhliziyo yakho khona. Yabona xa uthathe ibhayiza isandovunywa, xa into isandovunywa bazongcina abantu bakhe bavunywa. Yonke imali yakhe iphela kwankazana. Sekungena u-20 rand ukuba awuna airtime. Ufuna airtime namhlanje, ufuna airtime. Nalona uyayifuna airtime. Airtime. Sekungena 100 rand right ungabona magunya namhlanje. The problem, the heart is there. But xa inhliziyo ingasekhoyo kuloo ndawo, money will not come. Manincede ke abavumileyo. There is no one kwamala usathanda. Hayibo. Yabona xa ingasakunika imali akasathini? Uthando luphelile. Ngoba indoda ethandayo iyaphana. Athi umuntu ongumama osothandayo uyathini? Uthethe amakhaphesha abona ikawusi enhle inhle lezi ikawusi thando. Now ithi iBhayibhile yayichaza yathi aphi inhliziyo yakho ikhona ubutyebi bakho khona. The reason I'm afraid to get married is because of inhliziyo yami lapha. Mana mali engenayo kum izaphi izaphi. Noba ngiphi imali izokwenza i-conference here. Hayi tata ngeyakho lena sikhuphe ngazakubheka kuphela. Emadonseni ngizoshumayela because inhliziyo yami iphi ilapha. Xa kuthiwa into zalapha zihamba kakuhle ngidlala kamandi ebusuku. Inhliziyo yami iphi ilapha. Now Mama James, uyawulwa until udinwe, until we fix the issue of heart. But iphi inhliziyo yabantu? Bese umuntu ayithenga isangoma sakhe noba ungamncane uthini, sithi isangoma thenga inkomo kwenyanga uzayithenga. Thenga enye inkomo kwenyanga izayo uzawuthenga because inhliziyo ipha. Issue of heart. Awuzecaweni kaYehova, fix your heart. Fix your heart. Fix your heart. Because xa inhliziyo yakho ilapha uzawubona ngathi elidonga ngathi ibimane elidonga. Ngalo green ufana noship team xa kule phela bamthandile. Ukubona kule vini abancike njengayo. Mangivele sifake lapho so that worship team ingathanda ufana nedonga. Matters of heart. Look at your neighbor, say neighbor. Matters of heart. Now the Bible says Jacob wrestled with God. Jacob wrestled with God until daylight. When you are in a church setup, you must tell yourself that indlela endingene ngayo ayondlela endizophuma ngayo. Whatever Jehovah that we see, it is not good in me. Xa ndize emasangweni akho, I must live as a changed person. Yabona icawa ayondawo yabantu abaperfect. Ngoba if singa perfect, icawa izawuluze identity yakhe. Icawa yindawo yokutshintsha abantu babe ngcono. Now ndizothi kuwe namhlanje size apha singekho ngcono. But
But the moment siba kwindawo enoThixo omkhulu, kunezinto apha kuthi ezitshintshayo singakhange sixelelwe uba zirongo. Now bakhona ke abantu engabukelayo bangena bephuma ecaweni bequqa besiza, but they don't fight with God. When it comes to your elevation, make sure that you are not normal with God. Yabona xa kuthiwa ujongene noThixo, suvuma uba lilady xa ujongene nobani? noThixo. Xa kuthiwa ujongene noThixo, suvuma uba yi-gentleman xa ujongene noThixo. Ngoba the moment you encounter God, you must know chayile, it is fight time. Because kaloku Jehovah, for many years I was struggling in my life. Now you have given me an opportunity uba ube phambi kwam ibe ndim ibe nguwe. Ndiye kanjani ubuyele ezulwini into zami ongandinikanga zona? Hallelujah. Mayikuhluphe into yokuba uyazi ecaweni but there is no development in your life. Mayikuhluphe laa that uyakholwa uyakhonza but abantu abangakhonziyo they are still better than you. Yet xa sisecaweni sisithi umkhulu kunabo bonke oThixo, but ayikho into ebonakalayo apha kuthi uba besikhe sahlala noThixo. Imbi mathaphelo nge-black churches is that abantu abakicweza abantu abamnyama they are very ignorant. Abagadi ngabe uThixo utshintshile na impilo yabo. Lukhona utshintsho ngapha kwamaxhakuva. Siyazi uba ungene unamaxhakuva, ungene ungathi uyiboxer, ungene uxhakazela, ungene unje, ungene ubokoboko. Uyavula uYehova wakuhlamba ngamanzi wakhe, namhlanje uyabukeka. Suphela kuloo ndawo. Suphela phi kuloo ndawo. The Bible says God is able to do exceedingly above beyond what you think of. But now indaba iqala ekutheni xa uThixo phambi kwakho ubanjani? Banjani? When you are before God, you must lose yourself. When you are before God, you must lose everything ngawe. Ndike babona abanye bangena ba-makeup ilapho makeup zenjeya. Asuyecaweni eklabhini ngoba i-makeup isahleli. Babe khona abanye bayazilahlela, bayazinikela ebukhoneni bukaYehova. The Bible says Jacob wrestled with God. Walwa naye. Yabona zikhona akhona amathapela amaxesha that we must separate ourselves ebantwini. Kudala abantu abami bengatshintshi makhe ndiziseparate ndibona uba yini uThixo angayenza. Kudala ifamily yami iphalala makhe ndiziseparate ebantwini ndikhe ndijongane noThixo ndibona uba yini into uThixo angayenza. Dala sisecaweni. I refuse ukungena kwi-winter nengxaki esesummer. I refuse. I don't know who's here, but I refuse. Uba it months ndisecaweni but akho tshintsho kuyafana instead of kutshintshe kuba wesikhaya. The Bible says Jacob wrestled with God. Ingathi uYakobe ebediniwe sisimo sakhe. Akhona amaxesha awuzizi udinwe inhlupheko. And God will never show himself until you are tired of your situation. Ingathi mathapelo kwabanye uThixo ulinde badinwe nje. Uvuka ukuthi ndidinwe ungaphambili. Ndidinwe le nhlupheko lapha ekhaya. Ndidinwe ile ntakatho every season nje siyathakatho. Every season babukela bephumela testament ndidiniwe. Satsho naxa ugoqa uyabona uba ukwenza kanjani. Until you are tired of that situation. Abazali bafe bashiya lo meko until you are tired of that situation. The Bible says Jacob decided to wrestle with God. Lesibindi le ndoda yadecide ukulwa noThixo. And yamangaza ke into yayo ibaleka ubrother wayo but ayimoyika uThixo. Amen. Umbaleka ubrother wakho umbaleka emazi uzambetha 10 but kuthe wodwa umuntu wathi ndinguyehova uThixo wakho. Wathi enhlizweni yakhe eweke wena ufanele bakuliwe nawe. Amen. Ngoba xa ndilwe nawe noba ndibokoboko testimonies will come. Amen. Testimonies will come. Ithi ngathapela lento sendiyavala. Balwa ngo6.
yashusha ifight at 7, yashusha ifight kwathiwa 8, yashusha ifight kwathiwa 9. Akho mntu give up hayo. Yangu-10, yangu-11, yangu-12 AM, yangu-1 AM, yangu-2, yangu-3, yangu-4. Xa ngathi ilanga liyaphuma, uThixo wayekukulo. Abe uJakobe esafuna ukulwa yena. UThixo uthi Fondini, mani, undilwise ubusuku bonke. Khawuke undixelele uba yintoni le ngxaki yakho, ufuna ndikwenzele intoni. Ndifuna ke ngoku si-understand iBhayibhile, singayifundi kuba sishumayela. Let's analyze the Bible. Uthi uYakobi, ndifuna undibusise. The reason ndilwa kangaka ndide ndiphuke nezinqa kude kunqamke izinto emzimbeni wam, ndide ngakwazi uba namandla okuma, ndifuna only you to bless me. Jehova, le nto ngokuyithethe sisaqala mhlawumbi ngesingalwanga ngoba iintsilelo zilapha kum. I'm a blesser of men. So there's no need for you to fight ukuba ndikusikelela. State your case and I will bless it. Like njengoba ndiyayazi uba uThixo ungumphi, uyaphisana ngemisebenzi. Andimi uba ndifaste ukuba ndiphambele. It is in his nature to give us jobs. I know that God is a healer. Andimi uba ndithatha ubusuku bonke ukuze high blood iphele. Nature yakhe ukuphilisa abantu abagulayo. I know that God is a provider. Andimi uba bendikhala ndifuna uncedo bendilusizi. God will make a way. Now uThixo le nto uyilwa kangaka undilwisa ngayo ayonto sabo siyilwela leyo. That is it is in my nature to provide for you. Uthi ke ngoku uThixo masimamele le nto, mamela le nto, jonga lapha kum. A conversation between men and God. Uthi uThixo kuye, okay, you want a blessing? This one says yes. And then God is asking, what is your name? Yeah, xa umfunda iBhayibhile yamangaza loo. Because xa uThixo efika umbize ngegama. But xa uThixo lomsikelo uphinde ubize lagama, what is your name? Okay. We can interpret this by saying, uThixo bemazi engekabikho emhlabeni. Ngoba ithi iBhayibhile, I knew you from your mother's womb. I ordained you, I blessed you. Uthixo usazi singekabikho uba sizoba ngobani. And number 2, uThixo uyamazi kaloku ndithi kuthandaziwe ngaye ukuzavela. Now God knew there's a character in him evimba izibusiso zifike kuye. Because uJakobe ibilisela, uJakobe belixoki. And then uThixo umjongile uba xa enuke iplatform yokuthetha inyani uzawuthini. Uthi ke uJakobe, no, my name is Jacob, you know. uThixo kuye, the problem was not with the blessing. The problem was with the name you carry. Before God elevates your life, change your identity. There is no elevation ngaphandle kotshintsho lo-identity. Niyandiva bazalwane? Now, bakhona oJakobi abakule ndawo. Abantu bomhlaba nezulu kunendlela elikwazi ngayo nelikuphesiva ngayo engawusukelwa unjeya. Uyazazi xa ungena endaweni wena amakhosikazi afihla amadoda abo. Uyazazi xa ungena endaweni neewoli zethu siyazifihla. Uyazazi uba ubolile unje. And le ndlela yiyo evimba izulu uba lingasikeleli. Izulu liyafuna ukusikelela, but izulu alikwazi ukusikelela ngenxa ye-identity that you carry. Now the Bible says, God asked him, what is your name? Even uJakobe benzambuza uThixo igama lami lingenaphi? Ngoba mina ndifuna intsikelelo, wena uzondibuza igama. Ndilwe ubusuku bonke nawe Thixo, ndifuna undisikelele ngoba wena uqalela itopic yamagama. Jacob replied and said, Jacob replied and said, my name is Jacob. What I wanted that honesty with you. What if from today you will no longer be called Jacob, but you will be called Israel, which is the father of nations. Khona abantu abazotshintshwa amagama namhlanje. Mhlawumbe igama obuliphethe abathakathi bekwazi ukulithakatha. Mhlawumbe igama obuhamba nalo izitha ezikwazi ukulivimba. Mhlawumbe igama ohamba nalo ukugula bekwazi ukuhlala kulo. Mhlawumbe igama ohamba nalo inhlupho bekwazi ukulilocata. But namhlanje kuzothi
never possess things amagama angachitshwanga. We can never possess things our identities afana. Asikwazi. Noba siyafuna asikwazi. Noba siyathanda asikwazi. Look at your neighbor, say neighbor. Our identities must change. Remember, your identity represents your family. But tonight the Lord will do anything. God will separate you from the rest. We are moved here over. What is your name? And he replied, my name is Jacob. Which is Malata. You will no longer be called Jacob. Changing identities. I'm changing identities. Some of you were born in a poverty. Some of you were born, your destiny was to lack. But I see the Lord changing things today. Jamoni over. Jamoni over. Demoni desire over. This morning sacrifice over. So chincha matile glendao. They were supposed to be nurses. They were supposed to be teachers. But in the but I speak as a prophet. I declare and I prophesy. Things are changing tonight. Things are. Look at your neighbor, say neighbor. What is your name? He said, my name is Jacob. And God said, yeah. The problem is identity. Amen. Yazi umuntu akholwe unyaka ngoDisemba yengcwele. Ingcwele identity yakhe. Omnye sesishumeze kakhulu samphakamisa samqhobela izandla. Siyazi baxa kufika uDisemba uyawa ingxaki. Identity yakhe. Omnye xa engaphangeli ingathi honest ingathi uphila kahle once afuna umsebenzi into ayiphalalayo. Ingxaki intoni ile identity yakhe. I pray tonight that may God change your identity. May God bless you with a new name. The Lord said, I will make your name great. I will make your name great. I will make your name great. We are taking Kamala children. Oh, take me to East London already. I'm very thankful. I amplify Kamala. I'm a Kameta of farm. The name is not the same. Hallelujah. But yes, but yes, that's the music Kamalake, I'm a Timona Yasha. Yes, that's the music Kamalake, it's your pregnant Yasha. Yes, that's the music Kamalake, I'm a feeling by a fuka. Our names are not the same. Why not the same? We have team we are over. At the Fasha Fatamanche Kamelako. We have team we are over. At Shinji Kamala. Nobody abuswa apophakathi khona but into zabo sinemzeni kumabe seyikhangele rongo. Hallelujah. Not all of us siyakwazi ukuphakathela. Not all of us siyakwazi ukufopha. Abanye bethu amagama abo aqulatha amandla. Hayi asifani baninzi omkhusela esishade but umntu xa evela abagulayo bayaphila. Umntu xa evela abanamathimane bayakhululeka. Our names are not the same. The Bible says, I will make your name great. I will make your name great. Ndizokusikelele namhlanje angawuyehova elungile anika amandla igama lakho. Anika amandla. Hayi. Ndizomcela uyehova namhlanje afaka amandla egameni lakho. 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 Nabathakathi bazi akuthakatheli kwakhe impilo nezitha zazi akwenzeki kwakhe impilo. I will make your name great. I will lift up your name. If he says falling, but your name outstands every city.
Siyamazi uyasonda asigcine umelusi Baba siyamazi Nkosi yami Nkosi yami Nkosi yami Nkosi yami Nkosi yami Nkosi yami Baba siyakuthatha Nkosi yami Nkosi yami Nkosi yami Baba ndiyakuthanda Baba ndiyakuthanda siyakuthanda wakazulwa ngenxa Baba ndizifihle umulinxiba likaYesu wakazulwa Baba ngenxa yakho Iwana phakade Jesu uze ndizifihle ndizifihle ngebala likaYesu Uyinkosi ephakeme sithi ngibongeni Uyinkosi ephakeme Uyinkosi ephakeme ufanele ukubonga bongeni ufanele ukubonga bongeni Bongeni ufanele ukubonga Nkosi
Siyabonga amathuba uyakhawuleza. Sibongile mdala wethu, sibongile, sibongile. Wase wathetha Jehova, wase wathetha. Sikufile kamnini zonke ngokwelizwi lakho. Sifile, sifile ngqongqoshe yezulu. Sifile Nkulunkulu namandla, usakhe bandla. Siyavuma ukuze sibe zisitshela samandla laselimbi ngophu, ukuze sibe luthanda. Thixo wethu ayigcwele, usibambe, sibambe ngamandla amatsha, ukuze singathini. Wanibandla Thixo wethu ogcwele, sikufile, siwuvile umlomo wakho, siwuvile Jehova. Phakamisa abantu abazawukuma zinsika njengelibandla. Uphakamise abakhasi bakaprofethi, abantu abazawuthi thina Thixo siyahamba nalo mbono. Asibazi thina kodwa Thixo uyabazi. Abantu abazamenyulwa kuwe, abantu abazakuthwala inhliziyo yakho, apho Thixo azobethathile bathi thina Thixo siyenza. Glory to Jesus. Ufuna abantu umprofethi azokuma nabo, angazukubaphatha endleleni, athi sekufika ukulila kwinqaku kaThixo, azukuthi bakhona abanyulwa nguThixo, enjabulela kubo bangaphumi naso iinyembezi zeprofethi. Thixo wethu ogcwele, uzakubenyula kwakho. Nkulunkulu namandla, sibongile Thixo wethu, sibongile Msana, egameni likaJesu. Oh, Jesus. Somebody clap hands for Jesus.